iyo gutiay nga igsisiring hini dinhi nga akon nahimumutngan yana. Diri ini la hiya nga lugar rumamay. Siguro mga 1938, 2 ka tuig pa la an akon amay hadto. May hini kasaysayan niya nga lugar kay han masakop an Pilipinas han Hapon, nakanhi hira dinhi. Pagtutuon, nakanhi hira, nag-evacuate hira dinhi. What? An ira pagtutuon, hinirutan, an aso diri pwede magdamo. Kay may-ada na mga Hapon dinhi ha Dolores nga nagkikinaglakat. Kitaon ka ngani nga magtutuon, dida han pamamatayon kamo. Oh! Salit an ira pagtutuon hinirutan, di gud pwede mag-aso hin damo. What? Kay nakanhi an mga Hapon ha Dolores, sudoy-sudoy hira. Ugaring waray pa hira pananakit han mga tawo. Waray hira paglalabot han mga tawo dinhi. Hasta nga nahikuanan hira han Amerikano, manhi binulig na an Amerikano han Pilipinas. Wow! Nakita kamo hiton nga kadagatan dida? Yadto kadagatan. Unhan iton hit Hilabaan, mga idol. Iton nga kadagatan dida, mga idol, Pacific Ocean. Unhan hit Hilabaan, Dolores, Eastern Samar. Oh, wow! Nakada paggigiyera an Amerikano ngan Hapon, an ira mga barko nakada nagbubukuray, mga idol. Gisasabuti nira kuno dinhi an mga nasabog didto, mga bomba, an Amerikano ngan Hapon. Nakadto iton didto naggigiyera. An mga Hapon, mga idol, waray paglalabot han mga tawo dinhi. Pero usa ka beses kay nagapil naman nira an sundalo han Dolores dinhi. Bungto han Dolores, ira naman napirdi. Nangaturog hira han kampo dida ha Lunang. Han kampo han mga sundalo, dida hira nangaturog, an mga Hapon, han gab-i. An ira armas, pinananandig dida. Ubos an ira mga armas. An problema na, kay nihagian han mga tambay dida, mga bugoy, ha Lunang, Barangay 15, Dolores, dida, ilarom. Pinangawat an ira pusil, ubos an ira armas. Asya adto, mga idol, nga gintikangan na, nagmalupit na an Hapon han mga tawo dinhi ha Dolores, mga idol. Damo an ira nabiktima, napatay, damo. Tikang han pangawati ha ira han ira mga armas. Naaringit madama hira. Asya ginsisiring ko ha iyo, usa la ini nga Dolores, usa la ini nga parte hit Pilipinas nga nakatagamtam han kamalupit han Hapon, han masakop han Hapon an Pilipinas. Usa la ini nga lugar, nga parte, gutiay nga parte nga lugar nga nakatagamtam. Halaba pa ini, mga idol, pero limitado man ta oras hit Facebook. Uudon ta la anay ini. Siguro mga iba nga adlaw. Daw pa tagsusmat ha iyo. Thank you for watching, mga idol, ha. Thank you.